Marago bengi omwanchi murigereria bugete seni kia Ndizi TV na okwanire andonsi asoberete inyora litukuneria ijuma chitariki 25 motinyino motangani omwaka bechiri bibere na 23 ngwegena ngari tukole oli abeire litoereru gwikanende tumiranira SMS mangana maya Ensa Eyemo yabono butuko egera nkumanyenga nara lyaya agendrete gokoreka gusakoreka aseriro balito lya Gusii na Kenya engima nyora litukole Muraibu Ensa Dr. William Ruto na ikira na ime ya KICC memocho Nairobi okwaneranga na kyo bokoreri bwa serikali bono bogucha kubekwa senchera ya digital egera ba Kenya banyare kurigereria ebokoreri bwa serikali asabali mogotobwatia gwetera senchera ye mitandao nigo togotoka buna Ndizi TV News asensemo ya YouTube nabo igo Ndizi TV News Digital ensemo ya Facebook no tuli live galia na ende nabo go tweet at Ndizi TV News wosoto mekanangalikiao weterase namba yesimi botambe ere ase studio litukolea lero nigo mbegete bikoro tobya ya Vincent Onyancha oyo tanyara ko chagaiga asenchira yobikiranu kigima tonyora mangana maya senchira yobwengeri tangania keronkoirana njiyo kumanya yo mana yanda mange asenchira yobikiranu. Tunatarajia imekuja hata imezidi kwa sababu tulikuwa na target ya 6.5 lakini ikaenda 7.6. Eskuru ya St. Vincent omwali meya bonchari okolya buyasa matemo manene oenekirie omwali mo manene. We have a program on safety and protection of journalists. Ekiombe kia Media Council of Kenya kiaboliria abanyene chinyomba cy'uburalia gutwara bikaro n'abakora emirimo. We produced so many A's that almost each and every candidate was getting an A. This is not so. This is all but propaganda coined by people who don't have proper intentions for our education system. Amatemo manene yo mwako eta taibeirie eyo propaganda otebiro mwaziri wechisemi Ezekiel Machogu. Majirega igakorwe pikipiki ya ne service ne company ya Card General ngoira ne ngambia mono batokoreire service for free batoire chi reflector andi batosomiri goro obuye bwo korera pikipiki service na koruchi kogora chi spares chire genuine. Abarundi aba boda aina ya TVS banyolira obukoreri bwabo sakoro ase company ya Car and General Motors. Mwanchi muligereria na kwareganirie asenchira yoboikirano olitogo konya na komo korwa sense moyibimanyererio nigakoro kwa Joshua Auta na inche nigonkuru kwa Sara Nyarange Ontita toya chakere korwa ase bunge ya Bonchari gotoka ase county ya Kisii ase skuru ya St. Vincent Omwari eyo nyanyara ko bakego kora bujama ega ya matemwa manene akirasi 12 Korarigwano mwaziri bwechisemi Ezekiel Machogu. Korengano mwalimu manene bwe skuru eyo nige skuru eyo ekoleti bya kigima abo ase yalikia ekerengo ge 5 korwa ase kerengo kyenye. Muri kwitonde mo Steven na tarire skuru eyo na gotoroseria roboti rokubwatia senchira yoboime. Ibarikie omwari. Saomba uturere. Omochengo nigo gendrete kubwata insa skuru ya Bamura amo n'abanyaruka ya St. Vincent Omwali egotoka Bonchari. Wanafunzi na walimu twakwitaji Omwali. Ekerenga babwata samatemi omwako eta nigo kiare kerengo kya isano nemo nuguta isano kurende nigo mwalimu monene akorera buna egekone nigo kyaine kigwasaboro kigubabo barikie minsko ya 5 nuguta 5 nemo koira aboro kiguchimi 2 na 5 no yomo Imechu University gwetera enchera ya Eyemo ase Eyemo. Sasa kila mtu amefurahi shuleni kwa sababu tumefanya maajabu, tumeshinda mashule kubwa. Vile mnaona hii shule yetu ni mchanga, tena inatoka kwa msituni. Hii ni shule msituni. Lakini tumejaribu. Hata wao
hao wanafunzi wa maskini wacha waende university. 206 wameenda university straight. B plus ndio tulianzia na B plus ilikuwa 26. Mpaka kuanzia C plus mpaka B plus ni 206. Sasa hiyo ni baraka kabisa. Principal itoyo nonyo kuri emyaka ebere no uri okobeka abarimu amo ase gukora emirimo ebirasimi. Sasa after Igonga ndio Mwari ikakuja, zingine zinafuata nyuma. Sasa zote shule zote Bonchari ilikuwa 33. Kibamanyete egetiro kero ase kirasi kiabo gia 12 kio mwaka oyo kugenderia machibu ayu Amayia ya KCSE nige skuru ya enekiri nebegete merobeli emeikeranu. Na wakati mwingine unawaelekeza vikali, wakati mwingine kama mzazi kwa upendo, na kupitia hayo mwanafunzi anakuwa motivated na kwa hivyo anafanya bidii na grade yake inasonga pole pole. Next year kwa sababu hao wanafunzi wa the current form 4s ni wazuri, tuna target 8.1. Ni kitu ambayo tulisaka kama walimu kwa staff meeting tukadiscuss. Abago kwa na Gusii bobe neri batamanyeti nga Gusii igaro mongaini asa amasomo naende bamanya kumanyanga ki omwaka oyo torobono iga naende abagusii bamanyire nga amasomo kurukare na aramaya. Abaibori beskuru yo Mwari nigo basabirwe gusire merobeli yechisemi elio merobeli ya mariganio ya matemu kobe meororo ase skuru. Omile tukwa jalali tumbali utukuze tupige hatua kali wanafunzi tujikaze. Ase kelio mwalimu monene gwe skuru ya St Vincent omwali atebire nage kona ase skuru ya gwetania kerengo na gukina korwe minisko ya inye goika isano na ibere nuguta isano nemo nigo bana atebire namba beke merobeli meikira nukwane kibune kirasi kyo mwaka oyo nyale goikeri ekerengo ya isano na isato nuguta Eyemo. Koripoteria Ndizi TV korwa ase skuru ya St Vincent omwali gotoka Imeariana ward ebunge ya Bonchari erietariane Ndemo Steven. Yamono mulikeito Ndemo Steven na soroboti rwasenchira yoboikirano chingakie chyo mulikeito Job Mangi korwase county ya Nyamira nere na kwana no mokonyi bumorokia monene bweskuru ya Kibirigo oywanchira na goteba buna wetero kubwaterana gati ya Baibuli aborokigwa n'ababwatani bonsi bechisemi na kyo kyairera amachibwa mayago soka ase chiskuru cha Gusii na Kenya engima chingakie chyo baigo nigabulira Baibuli wakana school fees ase chingaki chibwenerete eli aborokigwa mbaba isagoseliwa korwase skuru robotyurwo asenchira yobwagale. Ekero chiskuru chigendete koigorwa imiense ichyo ya Kenya nigo ababwatani ao bagendete kurwa ogosegeta gochia sa Baibuli omokonyi wo morokia omonene ase skuru ya Mwira Kibirigo James Ogari na segeta Baibuli gosegeta abana babo ase sukuru na samatemo asogete last year ya 2022 to twere mini ya 8.84. So I almost could get a mokoranga into what upward trend for a long time for the cooperation to from the parents. They have been very supportive. I mean, normally gekuru as stakeholders na bangi into what abanafunzi to our parents to our na teachers. Nabasaba gwakana chibesa che school fees erinde aborokiwa banyore chinga kichinyororo ase sukuru. Ande tokubate bapanga abanafunzi bawo je sukuru baje ne fees. Egero mwanafunzi tawo jando seli. Egero mwanafunzi abe skuru ama tukonsi. Egero ta kolusi. Maito mwanafunzi kabere skulu tukelimo wa kolusi lesson more than 10. Engana yabagego segeto no muraibu Baibuli ime skuru eyo Steven Ondieki. No Baibuli twabere tokubwatara na barabo naende nkota maturi ku understand challenges babwata na Baibuli na ne fees ntoko basoma bakong. Wone sengijo mwako yokora kanuro mukong. Ivana batebya Baibuli baito no nyubugima bakongete abana babe school all the time na tubaro bachipike kuruya sema yabo ase asaba Baibuli gosira chiskuru kireme ya Gusii elinde gokinia ekerengo gyechisemi itangani ore anja oranje school ya akarkuwa yankire oborai boko baraisi lakini akarubwanki bwangete school yao oborai boko babokong. One in such a situation, abantu be community
bitang'ani babwana tokoraita be esukuru yabo amatoke amayamanya gocha bayianja bunere buna bono gwancha omong'ino buna enchera eriare boigo nasaba aborokigwa abakoro b'ekisukuru koira nasi chisukuru chiabo erinde koreta amagenderero. School like now, the chairman of the board, he was a student, he's a doctor, and Kisii University is a lecturer. Igo achite akasoe board. I was a student here. Na nche ngaje tukabwaterana. Wono we must accept our school first. Nechi arumi na jiji school chinde, chianchi school chiabo, baila noro, they give back to the community. As such, a community we take chine. Kuruase County ya Nyamira, ginko reporter ya Ndizi TV, Job Maangi. Biamano molike oito Job Maangi kuruase County ya Nyamira. Keroto gendete gutigara se County yo ya Nyamira. Nigo baigo molike ito Brighton Makori agotumanyia buna Eyemo kuruase nsema ya Kimira. Nigo ya nyara koba ke gose bintu byonsi koyira nyomba maega yomorero kubwata enyomba yabo. Korengana ni amate yenke yo nige korera abasamaria baya koba obokonyi ekiagera nigo batigaire bosa mbabwati kende nonya. Orobotiuru asenchira yobotambe. Yochiarenge chinsa mbiri iga chiko chikoba chinsa isa twakorire koragera twarure koragera twachire korara omwana okare konte yaye gento giakarire gento giandumira abune Ensa na ngochi bakaraki ngochi batongie taye nkonyora kweli nugo maana chinsa na kochiasoire oporero obogima tukasoka isiko nkorangeria abana gochie kurwesa iga yabo akariki nkobateyo maana akonyira injwangu gocha mara bagocha akakokareki bagocha akakosamba yoriyo kero basamba bakacha kosamba ichire sika wono kumbo morero ndemba tigete Ensa senda nakarateki nekabwata tikuchie mature sibatambanye ono marago bana muroje nyomba baje gusa umwana ubaje gusamba chisana kuchia famiete wanyore mature siabwatira umore nyomba yaire yonse nyombe okere mabadi tei Kutui karanseta toko takanyoe ryukiri emukireri nyinge gochigoro tokale gobori ngaki abana ngaki ona mwaka ngiramorero yo ngaki ryukiri emukari nyinge toko chikaswa nyomba takanyaro morero obwaterete igore mature sie sambe toko samba kulikwe ona tokasinyurende ngaki toka bakachiusiara macha arengo chigokura abamate bakachigochiroche bakasi Ona rende yongo sabagaki oyora njonde bwensi ankornye timbwati njirende nonye abana yontigira timbwati nono mokonyi ogocha konkonya nono imbwati ntomenyete nera nimorete ta lakini timbwati namuna tabwati namuna yo konkonya nono asini abana inche nkorageri kirege nto inche ngokora enyumba neyete teyo aya endagera nkori teyo tawiri chia yane konye konkonya nanje natarira singotarira guchina rikende teyo wana hongi karasi tensinyire kingo karaki ekike kongira singo chikori gigochi mungina garware okogenda matibabu kurwariwa muya gatigara wana mogoroba gotogo ikagaso bwene mungwano uyaiteire eso wetero uyaiteire abana matigerega mungino garwarete uyaiteire byayeta igo byayete binta akonya tutari twamwete akonya tu akimo tokonye keremege gia mito erege konyera abana kage cha kusaiti kinyori abantu bari wanje bamokonya nyumba yegeyeta amoro wetwe uchansero muna ateba no mana mbolinga tweto kanyo sana kunsa mogoro bansa yegirana no ikaranstego abami ndondo anyartin sana kujirega wako ya kolala isiko ona ngusabana aki
Mwana county government ya Nyamira abustobwate mheshimiwa wa Kisii and Nyamira akole na konyara obwata no mheshimiwa wa MP to Gusii abajamba konye mwakwe. Mwanchu muligalia roboti oruo korwaso yo Minto Brighton makoli nkogochera uri nainde asenchera bwekirano kigima asamangana itoye chinsa isato chobotuko bwarero nainde no kwegena waito une amate yo mugaka Paul Nyangaresi ne chokonya robokonyi asenchera yo bwekirano Kerato kwirana na Endase County ya Kisii nigo tokumanyigwa buna company ya Car and General Motors nigo yanyara ko bagiye kuruwa bokorari ao bwabosa uchasa barundi aba boda boda aina ye chipigipigi cha TVS unencheremo yokoba omoyo asobonchole bwabo bwakerari tuko morobulyo koleka sensema ya boda boda Kisii municipality mulikito Frida Kerubo na Watamange. Kampuni ya Car and General bakubwatana kiombe ya Red Cross na boigo enyagitari ya Oasis nigo barua obokoleri abo bosaguchia ase abonchire ba boda boda abo babire bakugora boda boda chia TVS a service chiabo ime municipality ya Kisii. Rero twarangiri chi customer chitu bali banyale ko bakugora kuri myake ya maega egaratunya ko bakorera service ya free service yetu ko bachenjerio oil na ko ba spares at a discounted price na boyo ko mwamono tubwata maegario awo wokwana umumanager Car and General ase orosagi rwa Kisii nigo airera okubwaterana kwabone byombe ase okorwa obokoleri obu ande na boyo ntubwate se Kenya Red Cross abakonyara ko babako au kwa nabantu gaiga egara onde kwensi obwate omoyo rubo konya bali patari kwenya nyagitari sama nyinga aro baru gaiga ko bwamantu bwate financials kuna bona mogo ntobabwate what credit abana baro bakonya ko baba konya abatecha aba ese bali patari kunya ko bawikana ni chibesa chirichons egara banyorere chibibi chinyi Chinga ketio oboigo nigo abanyagitari korwa Oasis Health Center baba bako balingolia amaroire aseno nyana bo abana boda boda baba korwa obokonyi bwa manyinga ase litukolia lero etole n'abana boda boda iga ase Kisii County Assembly bakora exercise yekegagyo godonate amanyinga bakonye abarwaire abaiga barware tasi chinyagitari chetu cha Gusii chonsi Omonyakerogo oboda boda we municipality ya Kisii nigo agokera obokoleri obo ase aboncheria ba boda boda ba TVS tai service yokara to ngofa within the municipality exercise chindo chiengo na bali batete chipigipigi cyo mukopo abantu ba watu credit mugo na bara around you can consult them eli netumanya na kitoko kwa biashara within the municipality boigo nigo abonchereria banyora amaigelio na boigo obosemia na kibakolenda chiboda boda chiabo boigo nigo bairanirimbia mono ase obokoleri baba bakonyora majirega igakorwe pigipigi ya ne service ne company ya Car and General ngoira ne ngambia mono batokoreire service for free batoire chi reflector ande batosomiri goro obuye bokorera epigipigi service na koruchi kogora chi spares chire genuine actually umuntu bunanje ninde inse na iskabi ndombiri buya akabese nari kuchokorera service yo 400 I will just go ngora akaposikali agake akamanu kaya ngire nyumba korwa ase oboteneri bwenyagitari nigo bairanirimbia mono ase abonchereria ase boigo baboria abantu gotarera enyagitari ya KTRH elio kwenana obokonyi bwa manyinga oyo bwateribaga nandonye kumanyete koro mubero ogokole buya ogo chichari KTRH ochiche nona na bokonyara ko bagokurwa amanyinga kole miaka 16 bake miaka 64 Omorobelio bwekwenana obokoleri bwabosa gochia ase abana boda boda ba TVS nigo ochaka lero goika litukolia angyo ase abana boda boda ba TVS baboligwa gwesokia ase obonge liokonyora obokoleri obo egento gia korekanire lero nigo kiangento kia mana mono na ande we are planning ngagente kento akora until tomorrow bari mwezi ipi mutara korwe service so you are highly welcome to mambi mojite mokorerwe service
We don't matter where you come from, so long as a service ya TVS. Frida Kerubo, Ndizi TV. Mbiamano mulikito Frida Kerubo boigo chinga kia maguri ya mafuta ya petroli ne diesel agendrete ko baigoro bono niga baunchorele ba bodaboda na boiga baunchorelia ba matatu banyare ko baba kwimurungania sengenchonga ligolelio nigolireli igoro mono mulikito Vincent Onyancha na ikirana sensemo yo gatagatibo mocho bosongo na gotorosalia robatiro kubwatia senchira yo boikirano. Sekta ya matatu kuna chinsemo chinde nigaganrete go etrama kongu ase chinsemo ao imeye kaunti ya Kisii niko bana sekta yo abatene na boigo na bwatania bana batebire buna obosombe niko botigarete kole mara amatuko cha sayande na bogati yabo niko batebire buna oikira boni gambaranyora kende gyonsi bako gokeria anene asogokina komabuta mabuta ni gamende te iguru bigesara ni trip to ko genda gaiga na ya mukwa gende ya kabiri igiriruete kuchiko ko enda mate kukasuneka kuira na gocha na ko nya gocha bosa turi gutwara abantu gocha na barabu gocha asobo ene serikali itondo chenga bintu mbekera kutochera bijaigo reason oroche ya maisha inaendelea kupanda back to school lakini bado gastral sium mafuta rigoro abiboli bakolera nigo chinga kicho bate birebuna no embali bakuru nseme mo chanse semende nigo batire to wakana chibaza chia utambe no nyama ikama buta komenta ase bono bagani umura ibwense ko bwatrana nseme tenete asensemo yobo chenu na boigone nseme ryo kanekina kwibara mabuta wikabaya keri konyara ko bakonya nigo bate birebuna ko kina kwa mabuta no kwero chumi gokonga anene asensemo yobo sombi ono obosombi bwa matatu twabere to ko etana ne customer para customer chikare ko chabona chikare ko dina chikarime ili chikori na chikarime bona mafuta mna mente te ko mate suneke to ko mo kali 70 bona customer chikocha echita ite ko ruwa misini Asense mo yobosombi ndochenga obosombi mbiyabole gota tiga egento kia to chandire mono amabuta igare ekerengo kyeigoro kiagerire giakindie binte binge na ko sabe serikali Olmugambi William Somoei Ruto aende arute nombe sange ko jiaria aseke ganja keri kia sama butaria korwa egere amabuta akeigurigori egere obosombi bonyare koba boko keigwa gati yabo bali bakwenda chinsemo chiara ne kuru katikati omuchio bosongo je chinsemo chinde ikubatebire buno bosombi bwabo niko botigaretense na kolemara naye banyorete liga salika chinga kichi abana bali kora mu school go back to school ase orende batebire buna abana bange barokana togoterana sekirenga buna bana bali ba class 12 ko form 4 bange babo maiga yo kole school bono bosombi niko bwarokanete gotigaranse esenga kieye na bana school jego letuga bana bakagenda biashara bana byakongire na oligereri ga bana tongana etoroje na bali tuga tutari usafiri bosombi bwakongire se oli bana bya sanchiara te shamure yarengo Christmas goja yaelira bana bogo chwesa Kongumboro so safiri sibana barenge bange mono kogarambale bakorete buna ba form fo batarengo ego badombaira na tensa premium driver amangana transport yo konyorare nseme momon mwagenda nseme munseme ndete bwati bandi ekyo getigarete bono ne serikali ikomukie getambo kirokone kibuna ngoke ibareri golia mabuteri konyara gokinia ensemo yobosombi ko reporter ya Ndizi TV ko katikati yomo chobosongo imeje county ya Kisii retirane nchenkoro kwa Vincent Onyancha Biamano mulikeito Vincent Onyancha boigo tigatumera no mulikeito Mildred Momanyi oyoikera nasoma bagani oyomo imeyomo chibosongo abwase amaigerio akoreka asabari kibonsi korwase chinyomba chioboraria ao igoro yobokoreri bwabo ase mirimo yabo ya kera lituko tigango tonyororo batura senchira yoboikiranu korwase mulikeito Mildred Momanyi abaliki ao korwa chinyomba chioboraria imense ya Kenya nigo bagwetera amakonko bwaterana nemiremo yabo ase bakwenekia na koramange ase oboliki bwabo asa yonigo abanyane chinyomba chioboraria baboligwe kubwaterana elio kwenekia buna abaliki amangana ngo chigokonyu bare ase nsemo yo mochando bwabongo oyororekanire koba ase bare ekero bagokora emegano yo boiti gatie yende aya nigo akwanwa ase omobogani wo ufanisi ekero babwate egikaro kya bene asogo semia abaliki igoro yo kwerenda kuri omochando yo. Provision of mental health services would be very, very important for journalists. Mainstreaming mental health services
by the media houses would be very key, so that when journalists seek health services, let mental health services be part of the comprehensive health care. Journalists do a lot of stories about disturbing events in society, and therefore they are likely to suffer trauma from time to time. So as a Media Council of Kenya, we have a program on safety and protection of journalists, which covers the various aspects of safety. We have the physical safety, we have the digital safety where when journalists are online, and also now mental health, because previously this is an aspect of safety that has not been very well covered within the media, and therefore we are partnering with various players, starting with psychosocial experts. It is now possible for you to get in contact with the Media Council of Kenya whenever you feel that you have a challenge on mental health, so that then we are able to connect you with experts who can debrief you, who can do counseling for you, and also address those other challenges that you're seeing. Ase omoroberio yo oragwana Dr. Rossi Otieno oyoro moro kya Bweru University ya Kisii nigo akwanira chinchera chebirengereria ebyo bikoretwa no gukora emegane yo ere yokoboya. Vicarious trauma is normally common with service providers who deal with people who are traumatized either on a daily basis or people who have gone through trauma, and covering that without imagining that the journalists who do that work comfortably, without getting involved emotionally. Yes, professionally that's what they are supposed to do, but remember, journalists are also human beings who feel for others who suffer. So therefore, as they cover those sad stories, they are also likely to experience the trauma indirectly. Nigo abaliki amangana bagokera egetambo kerekyo gyo kubasemya ase barenge nayaiga. We want to appreciate the Media Council of Kenya for organizing this event for us. As we understand, especially from Kisii, we have covered many traumatizing events. Dr. has been able to elucidate so well on why we need to have good, proper mental psychology and all that, as we do our work on a daily basis covering these events. Ase chinga kecho nigo omoteneri korwa ase kiombe kya baliki Ensa ya Kenya omosubati Dina Ondari ateba mbabe bakobeka emerobelyo bune yaiga kera engaki lyokonya abaliki igoro yomochando bwa bongo. So our work as a council is to facilitate an environment where mental health issues can be discussed, journalists can be open to talk about them, and also if in the unfortunate incidents that you have done a story and that has affected you, you are able to get help. Oripotalia egetaseni kya Ndizi TV letaliane Mildred Momanyi. Ya mono muliketo Mildred Momanyi asoroboti rwa senchira yobo ime mwancho muligerelia nigonko manyigo buna oroboti rwa ye oyo Minto Brighton Makore nigo rwa beira ngekegima igoro ya mate mokoro senseme ya Kemere County ya Nyamira une nyomba yabage kubayera na keregento kuyera senyombe yo chinga kibano babuliro bokonyi asenchira ya bene tuligerelia roboti urubono asenchira yobo tambe ya mate Eyemo ya bana bane korwase kinyoro kiabo siango igotoka se wodi ya Kemera nigo bare ime yobokendo banene anene kere nyomba yabo yanyarite kubatumuriro na koyi obutuko bogokera litukurero anekero chinsana kujanyarite jigo chase ya mate eyo igo chiarenge chinsa mbiri gachigo chikoka chinsa isa twakorire koragera twarure koragera twachire korara omwana kale konte ya egento giakorire gento giandomira abunensa na ngochi batongita aya nkonyora kweli nuko maana chisena ko chiasoire opolero obogima tukasoka isiko nkorangeria abana gochie kurwesa iga yabo akari kinko bateyo maana akonyira injwangu gocha mara bagocha akakokara bagocha akakosamba yoriyo kero basamba bakacha kosamba ichire sika wono kumbo molero ndembo tigete sase ndane karateki neka bwata tuchie matule sibatambanye ono mara wabana muroje nyomba baje umwana baje usamba sana kuchia famiete wanyale matule yabwatira umure nyomba yayire yonse nyombe ogere mbabazi tei kolengana no mugaka bwomochyo yo Paulo Nyangalesi boigo yole no balema nigakwerera kutuikaranseta togo takanyoe lyugiriye mukireri nyinge gochigoro tokale kubori ngaki abana ngaki ona mwaka
ngira murero yo nakirio magari nyingi toko chikaswa nyumba takanyara murero obwaterete igore maturesi sambe tugosamba kuri kwi ona tokasinyurende ngaki toka bakachiusiara maja arengo chigokura abamate bakachigochiroche bakasi bono nyangaresi nigaboriria abasamaria bayagwesokia eriko mokonya nobokonyi erio nere kwegenderia ase obogima ona rende yongo sabagaki oyo oranjonde bwensi ankonye timbwati njirende nonye abana yontigira timbwati nono mokonyi ogocha konkonya nono imbwati ntomenyete nera nimorete ta lakini timbwati namuna tabwati namuna yo konkonya nono asini abana inche nkoragirikire egento inche ngokora boigo nigamentere buna ekerari no borema konyina bwate wheelchair iye kumotari na korigikia kobeka monu korende nero nigo yegete koya enyumba neyiyetete iyo aya endagera nkorite iyo wheelchair yane konye konkonya nanje natarira singotarira guchinari gikende teiyo ona hongi karansi tensinyire kingo koraki ekige kongira singu chikorigi guchi abamate na barabumba bwataya bagokwana mungina garware okogenda matibabu kurwariwa muya gatigara wono mogoroba gonto gwikaga shogwenu mungwano uyaiteire eso wetero uyaiteire abana matigerega mungina garwarete uyaiteire tubyayeta igo byayete binta konya tutari twamwete akonya tu boigo nigo na barbo banyarire bakuburia abasamaria baya akimotokonye tokonye keremege gia minto erege konyera abana kage cyangwa saiti kinyori abantu bari wanje bamokonya nyumba yege amoro goto chanzero muna ateba no mana mboli ngatwe tokonye sana kunsa amoro bansa yegirana no ikaranstego aba minto ntwanya rati sana kujirega wako ya korara isiko ona ngusaba na aki Mwanamane county government ya Nyamira abustogwate mheshimiwa wa Kisii and Nyamira akore na konyara ogwata no mheshimiwa MP to Gisairo abajamba konye mwakwe Ripoti rigetaseni Kiandis TV eritariane Brighton Makori Yamano mulikoito Brighton Makori asorobotirwa senchera yobwikiranu kigima n'abantu bono nigo basemiwe kuriya cinchera cyabene cyo gutanga gonchoka kwerire unenchera yo gutanga mabe akoreto korwa somo chando yo mangana yo nigakwanwa sense moya mugonga somo sangerikano ikirano n'abarai ao gati abono manyene kyombe kemanyekanete buna Mangondi Foundation asobe igo barwa kijiko gochia se abamenyi bensemiyo mulikoito mangana maya Josephat Hamisi na ikirana sense meyo na gotoroselia roboti kirano Elio kwene kiabuna abamenyi be county ya Kisii nigo banyareko bagutumia echiko eliebwate amaiga igogete naboigo egutumia chingo chinke bono nigo ekiombe gya Kenya Slums Youth Development Organization isiyobora ibwa Jacob Mangondi kenyareko bagekorete chikeyo linde kwene kiabuna yanyareko bage gutumeka ase chinsemo ao ogo chinji kwerioba nigo ko affect kerase tokaranga mbia tuansere chichiko gekogera Gusii abantu abanga bagutumeka chinko nende kwanyoranga chinko chiri bagutumeka se amaiga yali aigogete kwanyoranga elio kiliko bali nyinge nonye ne buse eli kurwali endagere korosugiteri ensafi na kiakora twale rotenga tigatororio tuligia abantu tokore gasiamo tochine chiko iranyare korwegu eyenyare gokonya abantu batumye chinko chinke nande nyare ko bagakorosia endagera bwango endagere ensafi ekinege kora twalete project rero tobwate local stakeholders engagement abantu bakurubu machoge chache na burabu abande bake abo baje tosomukutano oyo erinde banyare kurwa maoni yabo nganinki ketakere gokolekana eri project yenya ko bage kobengia Jacob Mangondi boigoni gatebire eserikali county na boigo serikali nene nigo yabereke gusira ekiombekyo erinde kwenekia buna omorobelio yonyale ko bago gwikirana ase chinsemo ao imeye county ya Kisii boigo amane county ya Nyamira niga yakwa na litskolia lero asomoyega bwekana na maigelio egente kenene nkelinga eserikali ye county ne serikali nene mbamanyete gorie project ye twabere ko bato go support igu nande ntogenderere tuguansira bo machoge chache na burabu togo kole fesi entangani efesi ya kabere togo jikokora chi county sato burabu bobasi na South Mogirango
na Nyaribari chache tugukora tugukora face yo mwerio egukora sub county ekindi cyo cya Gusii cyatigarire ngati abo bwatani banyara ko bagwikirana samaigiria yo nigo bagokeiro muroberio abigoteba anene no chikokonya ogonjoreria kwirire imeyense ya Kenya na boigo ense engima bangi na bachandikira samatuka mange asoko ligichinko na selioki ebialentire mechande menge se chinka chinyinge kiagera elioki elindi bwata madara ase mebere y'abantu nechingo squeeze chiabolire nakiako yarabange abantu bagusumeka emete pakaroche yangusa amache yatokana na amache akeira chindoche mopango yono a project yeye ni yo ko reduce carbon dioxide. Carbon dioxide is a gas which is very acidic to the environment. Ego chialeta obokongu balimbali as a health. Carbon dioxide yeiga ngochiere ele yanero ase umseyo mugaso ozone layer. Carbon dioxide yekera kogenda ige gutamba nere ele ikonyetanda na kieko squeeze umugaso ko ba so hot. So a project they go introduce cook stoves. Nature okorusi enjireri to koruga na maiga. Mbi yamona sombro biryo gyako garelio kindi ko cyangwa bari ko tu affect dito sari no na maiso no bugima bwa abana bweito ngo chikonya ko babore bo konywa asenge nja maisa abana chikonya ko baga ko bamaya bakunya ko banyari ko bagosoma batari ko cyane konya ko beke birore mapema egento kende umurobelio yoiga igoko konya emete tokonya ko butora emete yari go chikokonya motirika kwa otiko moto yokine ochikonia wana otokare konya gecha twachi gutumeka buna chingo Oripatirigata Kisii and Ndizi TV korwa award ya bompapa borabu iyo ere ime constituency wa machoge chache mbeye county ya Kisii eliterana Josephat Amesi no omorikito Josephat Amisi asorobotirwa senchira yo ikirano mwanchu murigerera na mangare asumurubire yoga kurende nicho kumanya mange chikoraga chinza isato chobotuko bwarero ati abo muraibwense Dr. William Ruto mnana kekirana asamagacho amanene a KICC imeyo mocho Nairobi gokwaneranga na kiaroberetie obokorari nemerobire yonsi ya serikali gochakobekwa asenchira ya digital gose online eliaba Kenya banyareko bakumanya nke serikali egendrete gokora echichekire chinga kibono kumwariga neyo minto Captain 001 Ndemo Steven asensemo yende akabere ya studio atomanya mange korwa sebirubo biechigosori tobese gosuka enero Ndizi TV obwansu bomuguse kwa niko rwa sende mo Steven Captain 001 amangene cyose kurwa igase getaseni kia Ndizi TV no gosemeli kwa nebuna oganda twara chinga kichingia Eyemo ne amate yao tiabona kwaligani bene asamwa na Amayia yechigosori no chakamwa na Amayia yechigosori korwa league ya National Super League NSL awase timu ya Shabana FC egenderete gokorawia imeli yuase tangaine goikira bono awase bono mokonyi bo morokyo monene bwe timu ya Shabana FC omakene buna Kevin Momanyi anarira gwesoka na uteba bunambia mono gutia sabati uteribonsi bagendere gutioteria timu ya Shabana FC asebiti awasate bire bune timu babegetemere buriyo kwene kibuna Shabana FC nebege kurikia machibu amaya ayakunyara kobaga kwa amashabiki osabati oteri omoyo kirenga kishabana ekogosori Huu ndio mwaka wetu, mimi ninaona. Huu ndio mwaka wetu. Sijaona timu inaweza tukazia sahi. Kila timu tunai-approach differently. Hakuna timu rahisi, ni vile sisi tunai-approach. Ni vile sisi tumejipanga na vile tumeamua. Hakuna timu rahisi, hakuna timu ngumu. Vile sisi tumejipanga, mafans watu support na tuna promise this time round game zote away, hatuna home, hatuna away. Tunataka kucheza tu game yetu na system yetu, tutawin matches. We promise our fans. Mafans wataanza hizo job zao wanafanya, wanakuja, wanajua ni game 4 tutacheza na wanajua lazima tutashinda. Sasa tumewapea morale, vile tunacheza poa, vile more fans watakuja. Hata kama wako committed watakuja.
ni game. Tukicheza vibaya hawezi kama, lakini tukicheza tu poa watakuja wengi na watatusupport. Hiyo ndio mbinu yetu. Tu perform tu poa, fans watakuja wengi, baada hata hawajakuja watakama. Sori rachiko bwati ya timu ya Shabana FC ngoranyare kwenda sesemo yegeti kerikia Mbarak Stadium sesemo ya Mombasa asiranyare ko bagia kogosori amone timu ya Coastal Heroes. Chinga kejuto utiara ligi ya National Super League NSL nigo Martin Mutembei omoroke omonene bwe timu ya Kajiado FC na ko baga utauna gatie bintu ribeire timu ya Kajiado FC gosiri chigosori bere chia wangoiga Eyemo ya bere gosori vasiri esebare kosori ne timu ya Shabana FC likuria chuma 5 chigori isatu asegori ya Eyemo nigatebire buna timu yaye ningegwata bagosori bwate myakemeke asatebire buna andakenga kirie chi transfer chirakuru mutinyore bosio February ime ligi ya FKF National Super League nigo timu eranyare kwene kibananyare konyora bagosori abaya warane kibuna timu yuengeni ya Kajiado FC nerikia machibwa maya. CDM. Huyu jamaa akanafanya CDM, si ndio? Jina langu naitwa Martin Mutembei. Game imekuwa mzuri. Game Simba ile kitu imekuwa problem tu. Mimi wachezaji wangu wengi ni amateur. Wachezaji wengi ni wale walicheza chapadimba, ni percent kubwa ni wale young ambao wako na below 20. Inamaanisha bado nahitaji reinforcement na bado nahitaji nipate wachezaji experience kidogo ndio waweze kunisaidia. Ligi ni NSL si rahisi. Already nimeidentify wachezaji kama wane yenye niko ready nitawasign. Game ijao tajikaza tu. Bado tunaenda Mombasa, tunaenda Ukunda SSR. McKinstry omoroke omonene bwe timu ya Gor Mahia FC na nateko bakagochengera machibwa maya aligetigune timu ya Gor Mahia FC litukuria igoro engakiare kogosori amone timu emekaine buna Talanta FC egosori yarenge nkongu korende abamura baye Jonathan McKinstry nigo nateko bakubunga chigori sato asevosa sana tebe timu yaye yanere koroke obogosori obuya imientundeye avua sense moyo morokio monene bwe timu ya Talanta FC umayekaine buna Ken Kenyatta na leo tabune timu yaye yanarete ko bagi konyara gutwara obwora ase gosori eyu ase babungitu chigori echagote bakorengana nere chalinge chingororo. I think we're overall very pleased with it. We asked the players, we said to them before the game, I think everyone knows that we have a big game coming up on Sunday, but we had to do the job today. But we did say to the players before the game, look, if you can give us a cushion at half-time, it's hard in this league because every team fights, and you even see, Talanta, their games have been remarkably close. They've picked up some big points off teams at the top of the table. But we said to our guys, it's a big ask, but if you can give us a cushion at half-time, it will allow us to maybe make a few changes in the second half because we have that buffer. And they did that. They went out. It was a great first half. Some really good goals scored, different types of goals. All three goals are very different. So we're very, very pleased with that. As we train to win, no one who can train to lose. We are anticipating to win the game, and we can surprise you. So for now, this one is over. We are thinking about the coming match. Yeah, that for us losing the game, you could see how the game was. The game was tough, and we considered easy goals, of which we need to go and train for that, so that the next game we can improve from there. First of all, we don't have time to train because we have a game on Saturday and players have played today. You see now we have a recovery day, which is tomorrow, and then the rest day is on Saturday. Instead of having a rest, we have a match. So for me, I think the games are back to back, and there are so many, so players are getting fatigued on the process. Jumapili ya segeti kia Nyayo Stadium ninge gosorie ntude merongo kianda na isato ya mashemeji derby kati ya timu ya AFC Leopards Ingwe amone timu ya Gor Mahia FC Sirkal kiranyare ko bachiko gosoria se egosorie yu abwa somoroke monene bwe timu ya Gor Mahia FC Jonathan McKinstry atebire buna nonye timu ya Gor Mahia FC ke bwate historia ngiya kubwe timu ya Ingwe se chigosorie chu chia mashemeji derby ni atabura ni gosoria ta chikobe ngororo korende mbachigwe to mase gosorie kwene kibuna mbagendere kurikia machibwa maya. We're expecting an incredibly tough encounter. Obviously AFC have won their last 3 games. They're in a really good mood. We've won our last 3 and have also had, I think if you look at the points per game,
we're the top. You know, I know we've got a game or two in hand, but in terms of our form this season, it's number one. You know, best defensive record, best goal difference, and so we're in good form. But we know we've got to give more. We've got to bring even more on Sunday if we want to have the result that everyone craves against Leopards. So we're expecting a tough game. I think it increases the pressure a little bit. You don't need motivation. You know, it doesn't matter if we'd won the last 5 or lost the last 5. You don't need extra motivation for the Masameji derby. You know, everyone knows what it means to the community, to the club, to everybody. And so the fact that we've had a good run, but look, history doesn't buy you anything. You know, you look at so many teams have had great runs in history, and then they all of a sudden stop. So we need to make sure we are at our very best, because history does not score goals. History does not get assists. History does not make saves. It's these guys here who've got to go out on Sunday and do all of those things as best as they can. And if they do that, I think we can be successful. So it doesn't matter if a team's in good form or bad form. The expectation is to go in, give everything you've got, be willing to bleed on the pitch for the cause, and just put everything out there. And so our players will do that. I think you've seen that through this season, that our players are fighters, they're hungry, they want to do well for this club and for themselves. Na quarenti korwa se message yo soriko nei koraga chinsa isato nimbe kikogotevi aso imekolinda sumaga norero ine no maite buna umote naro royo ma sensengima onate ko menyo bugima bwaye bwensi ari ngo musacha ataro chimusubati onde bwensi aso bugima bwaye bwe myaka 53 nevere andaka abunka ine sense ya Greece andaka igaibro tueso mwaka 1856 chinsa inye magayere kunyara koiboru letera meka ine buna miahilo tolotos chinsa inye magayo koiborwa omwaka 1856 nigo mamu mwabo anyarite ko bakagosira igo tegetikora mamu mwabo kiranyara ko bakagosira abasamaria baya balinga abasacha bakamwira sense meli bali bari gutenerera amangana yo gosasime sense ya Greece bamekede buna chimonk bare kobera na sairetu na samekede buna egetunwa kia Athos gose Mount Athos igagwa sanyarite ko bagakoirwa na se chimonk chia menyete kurende kurengane historia ya Mount Athos igoli chikolie tetigubuna basubati mbali kogenda ororo nandake igo ekere miailo tolotos airwa semeria Mount Athos igo tagwate ibagarinde naende nibonyara korora basubati igo kanyara kobaga kobye kwali na se myaka ya yonsi ya menyete 53 nevere tonyari tukora musubati onde bwensi wiko gusira kwaye abwe sense ya Mount Athos nambaka lero iga onyara kwenda sense ya Greece wiknonye boniga abageni bali bakwenda sense ya Greece kwenda sense ya Mount Athos nabasacha boka bakwenda kurende basubati bali kwenda sense yukurendo mwancho moligereri ino magano ye miahilo tolotos omonto mento bima bwaye bwensi ataro chimusubati onde bwensi mwancho moligereri chingakie chejo koira ya masemo mpaka nsemo ya studio Sara Nyarangion tita tebina lia atigareti gusatu wariganireti yekoraga chinsa isatu. na bano molike ito Captain 001 korwa sensa mayibirubo biechigo sori nkagereta kwanere tigoro ya English Premier League atomanyebuna Arsenal neretangaine ase table nechi point 50 ende nyoranchi nigongo shabikia timu ya Arsenal kurendo toiro mugano muya ntochiko kwana mange ekero chikoraga chinze sato chobutuko bwarero kurende towakangambia mona sibali mwato bwatiri gwetera senchera ye mitandao Ndizi TV News Digital nabigansema ya Facebook gosensema ya YouTube Ndizi TV News kwera natole bana chikoraga chinze sato chobutuko bwarero tukumanya mange asenchera yobwekirano ulioneke kwa yanyo gwetera senchera yebimanyererio nigakoroka Joshua Uta ulioneke kwa yanyo gwetera senchera yechibi chana Mariogi nigakoroka Petronila Mukeira na inche nigonkoro kwa Sara Nyarangi on Twitter.